Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн Михаил Бабич Канаш хулине ҫитрӗ. Монохулара вӑл вагон туса кӑларакан завод ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫуллӑ та стадион юсанине пӑхса ҫаврӑнчӗ. Гемодиализ центрӗпе транспортпа энергетика техникумне те ҫитсе курчӗ. Малтанах Раҫҫей Президенчӗн элчи «Промтрактор» вагон предприятие ҫул тытрӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа кунта тиев турттармалли 120 ҫурма вагон туса кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне акапуҫсем утӑ ҫулса ҫӗре кӑпкалатмалли техника ӑсталама пикеннӗ. Канаш хулине хӑтлӑх кӗртме кӑҫал 33 картиш тата ҫурт таврашӗнчи 11 ҫула юсамалла. Ильич урамӗнчи ҫула пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ҫиелти асфальт сийне улӑштарнӑ. Халӗ тавралла тирпей кӗртеҫҫӗ. Транспорт чарӑнӑвӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Контракт хакӗ 60 миллион тенкӗ. Раштавӑн пӗрремӗшӗ тӗлне вӗҫлемелли проекта строительсем ҫитес уйӑхрах хута ярӗҫ. Ҫул-йӗрсӗр пуҫне Канашра спорт тытӑмне те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Локомотив стадиона икӗ ҫул каялла Раҫҫейре футбол аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн ҫӗнетме тытӑннӑ. 2020 ҫулччен кунта ятарлӑ чупу ҫулӗсем сармалла тата ҫӑмӑл атлетика лаптӑкне хута ямалла. Унтан Михаил Бабич пӳре чирӗпе аптӑракансен юнне тасатма май паракан центр ӗҫӗпе паллашрӗ. Ҫак кунсенче уҫӑлнӑ сиплев ҫурчӗ халӑха йышӑнма пуҫланӑ. Талӑкне кунта 24 ҫын таран килме пултарать. Чӑваш Енри кӑнтӑр районсенче пурӑнакансемшӗн уйрӑмах меллӗ ку. Центрта пирӗн чирлӗ ҫынсем пӑчки юнне юнӗсене тасатма пултараҫҫӗ, малалла пурӑнмашкӑн пулӑшать. Если вӗсем шутланӑ пулсан, донорский органсем пулсан, операцине пересадка тӑвиччен кунта килсе услугине илсе унта кайран вӗсем пересадка тӑваҫҫӗ. Паянхи кун кунта 19 ҫын, а пулмалла проектнӑй мощностьпе 35. Ӗҫлӗ ҫӳреве Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев монохула хальхи вӑхӑтра мӗнле аталаннӑ пирки каласа пачӗ. Ку ӗҫре техникум тӳпи те пысӑк. Вӑтам профессиллӗ пӗлӳ паракан шкулта ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ специалистсене, нефть пӑрӑхӗсемпе ӗҫлеме пултаракан ӑстасене хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев.